Bonjour, je m'appelle Kazri Sami, je fais partie des Sumo-Ouest. Bonjour, je m'appelle Malo. Donc salut, c'est Mohamed. L'arène mesure environ 60 cm de diamètre et les robots combattront à la fin ici. Bonjour, je m'appelle Cyber-Ronflex. Je suis équipé d'un capteur ultrason, d'un capteur suiveur de ligne et d'une carte microbit. C'est notamment grâce à cette carte que j'arrive à avancer grâce à un programme écrit en Python. J'ai été créé dans le seul et unique but de gagner. Mais pour cela, il me faut des modifications. Il me faut le meilleur programme. Il me faut la meilleure coque. Tout est une question d'équilibre. Je serai le meilleur.